Naina diu serai profile bono sakano text klayo bono ano video calling klayo bono ano ko khamya hanya sawo sai putugo na angmi serai no sib sinia nu nuye ko waisa phano bo boroni bino bo para bo jagani chinya ko kintu ang badyo klaye bini profile bini email id bini account ba bono ang kes rimano bo ano toma hine kok sutra sawe ano putuka ang to bono sibu sinia nu nuye ko bo tabu bo amse sia borok de nari flight oke kazak bo Bangalore ba Hyderabad tongnai ba obisingono tongnai ang saimano tamongke bo asu sia murkho hine bo bini poriche bo buno ri tongo bo songkhana je bono sung nai to kari manya kari mangala tino bini email id bini Facebook account bai bini sara detail bono